Good morning, students. Welcome to social science class. I hope you all are fine. And today we will start chapter number 1, the story of village Palampur, which is a part of economics. Okay, so we are starting a new book, chapter number 1 from the economics, the story of village Palampur. Before we start this chapter, I hope you all have joined the Google Classroom. If you still have some issues regarding the joining, how to join, so you can call me or you can call Ravi sir, who is our IT expert. And by default, from 25th May, we are planning to conduct a periodic test 1 of around 20 marks, which will be through Google Classroom only, and it will be in the form of MCQs, fill in the blanks, one word, short answer type questions, because you have to do that on phone or laptop, so it will be an objective based paper, fill in the blanks, true, false, MCQs, short one word answer, so that kind of total 20 marks. So you will be having your periodic test around from 25th May. You will get the date sheet soon. So syllabus for that PT periodic one from SST will be all the three chapters which we have done before. That means chapter number 1 from India, from geography, that is India, size and location. Chapter number 1 from history, the French Revolution, and chapter number 1 in some books, latest version books, or you can say the chapter number 2 from the political or civics in older edition books, that is what is democracy, why democracy. So you have three chapters for your PT. Okay, just go through all the chapters, and still you have any doubt, you can call me. Today we will start the economics part. So before starting this chapter, what is economics? इकोनॉमिक्स का मतलब क्या है? व्हाट इज इकोनॉमी, अर्थव्यवस्था हम बात करते हैं, व्हाट डज दैट मीन्स? ओके, अगर हम सिंपल भाषा में बात करें, सो इकोनॉमिक्स मीन्स स्टडी ऑफ हाउ सोसाइटी यूजेस इट्स लिमिटेड रिसोर्सेज. ओके, we know that India is the second most populous country in the world after China. According to census 2011, we are around 121 crore people population of India, and next year we will be having the other census. So hopefully we will round up around 135 crore. So 135 crore is the population of India. Then, and we know that the resources are limited. We have very limited resources, which you can say natural resources like water, forest, land. So how to use that resources, how society uses that resources in judicially and how sustainable development, how they are using without compromising the need of future. So all those, how society uses its limited resources, is called economics. Or economics is a basically a branch of knowledge concerned with production, consumption and transfer of wealth in the society. Okay, so economics, अर्थव्यवस्था, एक स्टडी है अबाउट हाउ सोसाइटी कैसे यूज़ करती है लिमिटेड रिसोर्सेज को अपनी एग्जिस्टेंस और फ्यूचर में अपनी जनरेशन की एग्जिस्टेंस को बनाने के लिए. बिकॉज वी नो दैट वी हैव लिमिटेड लैंड, हमारे पास लिमिटेड लैंड है, लिमिटेड वाटर है, हर एक चीज़ लिमिट में है. सो हमें वो कैसे यूज़ करनी है, दैट ऑल comes under how society uses its limited economics. Okay, so first chapter is
the story of village Palampur, or you can say that the other name of this chapter can be factors of production. Okay, so हमारे पास first you will see all the topics which we will be going to cover in this chapter. So first in this chapter we will study about what is production, production का मतलब क्या होता है. Then we will deal with the story of Palampur and hypothetical, you can say kalpnik, it's not real, created for you in the book. A village Palampur, we have to study, we have to see what is the resources and all the requirements in their village, और कैसे ये village प्रोडक्शन करता है, एक्टिविटीज, फार्म एक्टिविटीज, नॉन फार्म एक्टिविटीज. देन प्रोडक्शंस, वी हैव 4 डिफरेंट फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शंस. कौन से फैक्टर्स इंपॉर्टेंट हैं प्रोडक्शन के लिए? देयर आर 4 फैक्टर्स और 4 रिक्वायरमेंट फॉर प्रोडक्शंस: लैंड, लेबर, फिजिकल कैपिटल एंड ह्यूमन कैपिटल. वो हम पढ़ेंगे डिटेल में. देन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के बीच में, इज देयर अ वे वन कैन ग्रो मोर फ्रॉम द सेम लैंड? क्या हम 1 एकड़ लैंड पर कुछ ऐसी टेक्निक यूज करके ज़्यादा प्रोडक्शन कर सकते हैं? आर देयर सम टेक्निक्स available in the market? That we will see how we can improve our productions, how we can grow more crop, that we have seen. And green revolution hua, we have done the production. Will the land sustain? What are the negative impact of this commercialization of agricultures and all the other uh, mechanisms used for the, like pesticides, groundwater depletion because of the exploitation of more groundwater. So that will come under that point. Then we will see the distribution of farmers and cultivated areas. How many farmers are big farmers? How many farmers are small and marginal farmers? Is land equally distributed to all, or we have to see that there are some other parts, other perspective of this area. And then in the last we will deal about the activities other than farm activities, other than agriculture. So non-farm activities like dairy, fishing, transports, small scale industries, these all can be the non-farm activities. So that this is what we will be going to see in this chapter, that is the story of village Palampur और factor of production. ये सारे topics हम इसमें deal करेंगे. And so don't worry, we will deal this with very details. और now let's start the chapter. So जब हम story of village Palampur शुरू करते हैं, सबसे पहले factors of production में the first topic comes to our mind is what is production? Production क्या है? Production का मतलब क्या होता है? हिंदी में production simply means उत्पादन, किसी भी चीज का उत्पादन करना. Like wheat production, yes, is growing wheat and harvesting, and then that is what is production of wheat. At the same time, producing car like Maruti Suzuki, if they are making Baleno, if they are making Wagoner, if they are making Alto, all those are what? The productions of car, utpadan. So production basically is the action of making or manufacturing from components or raw materials, these all which helps to manufacture a good. Okay. So production is a process of combining various material inputs and plans in order to make something for consumption which results in a output. ठीक है. प्रोडक्शन एक प्रोसेस है जिसमें हम डिफरेंट इनपुट्स, मटेरियल इनपुट्स, हमारे प्लान्स, मैन्युफैक्चरिंग, सारी चीज़ें हम इकट्ठे कंबाइन करते हैं ताकि that will lead to some consumption, that will lead to something
output. So we do the input to result in the output. So कहने का मतलब wheat grow करना, गेहूं produce करना, that is also a part of production. कार बनाना, कार मैन्युफैक्चर करना, that is also a part of production. ठीक है, प्रोडक्शन क्या होता है, आई होप आपको ये चीज़ क्लियर हो गई हो. नाउ वी विल डील विद अ ओवरऑल व्यू ऑफ अ स्टोरी ऑफ पालमपुर. सो हम एक पालमपुर विलेज which is, you will see here that it is hypothetically village called Palampur. So ये काल्पनिक village है, it is not real, it is just used for your knowledge. And so first of all we will study about the situation village के बारे में, then we will deal about the factors of the productions. So what this village is saying, that this is a hypothetical village. Then farming, second you will see that farming is the main activity in the Palampur village. पालमपुर की मेन एक्टिविटी जो है वो फार्मिंग है. मतलब मोस्ट ऑफ द पीपल लिविंग इन पालमपुर डू फार्मिंग. ओके, बट देर आर सम सेक्शन जो अदर एक्टिविटीज भी करते हैं, जैसे कि स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग है, डेयरी है, ट्रांसपोर्ट का सिस्टम है. ओके, सो ऑल दीज प्रोडक्शन एक्टिविटीज़, जितनी भी ये प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ हैं, चाहे वो फार्मिंग है, चाहे वो स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग है, चाहे डेयरी है या ट्रांसपोर्ट है, वी नीड सम रिसोर्सेज. हमें कुछ रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि नेचुरल रिसोर्सेज, मैन मेड रिसोर्सेज, ह्यूमन एफर्ट्स एंड मनी. नेचुरल रिसोर्सेज जैसे कि लैंड, वाटर, फॉरेस्ट, ये सारी चीज़ें क्या हो गई, ये नेचुरल रिसोर्सेज हो गई. मैन मेड आइटम्स जैसे कार्ट, बिल्डिंग्स, ये सारी चीज़ें जिनसे हम आगे अपना काम कर सकते हैं. ह्यूमन एफर्ट्स ऑलवेज विल बी देयर. फार्मिंग तभी की जा सकती है जब हम एफर्ट डालेंगे. और मनी इज़ ऑल्सो रिक्वायरमेंट, बिकॉज वी नीड टू प्रोक्योर सीड्स, वी नीड टू प्रोक्योर ट्रैक्टर्स, मैकेनाइज्ड फोर्सेज जो उसे यूज़ करती हैं. सो दैट वॉज द सिचुएशन ऑफ पालमपुर. पालमपुर में सबसे ज़्यादा फार्मिंग एक्टिविटी की जाती थी. और पालमपुर जो विलेज है, दैट इज़ अ वेरी वेल कनेक्टेड विलेज. एक रायगंज बिग विलेज है जो उनसे 3 किलोमीटर दूर है. रायगंज एक बिग विलेज है जो पालमपुर से 3 किलोमीटर दूर है. और इसी के आसपास पालमपुर जो है वो वेल कनेक्टेड है वेदर रोड से, मतलब जो नॉर्मल रोड्स हैं उससे, विद अ स्मॉल टाउन कॉल्ड शाहपुर. ठीक है, सो पालमपुर एक बिग विलेज से कनेक्टेड है 3 किलोमीटर की दूरी पर, रायगंज, और एक स्मॉल टाउन से कनेक्टेड है जिसका नाम है शाहपुर. लोग इस विलेजेस, बिग विलेज में और टाउन में बुलक कार्ट्स, टोंगा, बुगी. सो बुगी इज बेसिकली अ वुडन कार्ट ड्रॉन बाय द बफेलो. ठीक है, इन सारी चीज़ों से प्लस अदर कम्युनिटीज़ लाइक मोटरसाइकिल, जीप्स और ट्रैक्टर्स, इससे वहाँ के लोग ट्रांसपोर्ट्स और ट्रैवल करते हैं. ओके, अगर हम विलेज की बात करें, इस विलेज में 450 फैमिलीज हैं, जिसमें कि डिफरेंट कास्ट ऑफ पीपल आर देयर, आउट ऑफ विच 80 अपर कास्ट फैमिली owns the majority of land in the village. Out of 450 families, 80 upper caste families own the majority land in the village. 80 upper caste families जो हैं वो majority of land own करती हैं पालमपुर में. इनके houses सीमेंट और ब्रिक से बने हुए हैं. दूसरी और एक कॉर्नर पर, विलेज के एक कॉर्नर पर, देयर इज अ हाउसेज ऑफ दलित्स, जिन्हें हम शेड्यूल्ड कास्ट भी कहते हैं, द लोअर कास्ट पीपल, और दे कंप्राइजेज 1/3 ऑफ द पॉपुलेशन. सो जो भी विलेज की पॉपुलेशन है, 1/3 इज comprises of scheduled caste who lives in a corner of a village. So you see that it's generally one of the discrimination which generally scheduled caste faced. उनका घर
एक साइड में होता है, इट्स नॉट, एंड जितने भी अपर क्लास के लोग होते हैं उनका मेजरली सेंटर ऑफ द विलेज में घर होता है. सो दिस वाज द सिचुएशन. 450 फैमिलीज, 80 अपर कास्ट की जो लोग थे, दे ओन्ड फैमिलीज मेजर लैंड्स. 1/3 population is SCs. Now almost most of the homes in Palampur have a electric connection. So why we are reading this? Because you have to do the first question number 1, which is related to this overview of Palampur. That is why all the highlighted points are important. ये हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि फर्स्ट क्वेश्चन जो NCERT का है वो इसी पैरा से निकल कर आएगा आंसर उसका, और पालमपुर का एग्जाम्पल लेकर हम सारे जितने भी टॉपिक्स हैं वो पढ़ेंगे. सो ऑल द टॉपिक्स विच वी हैव मेंशन्ड इन अर्लियर माय वीडियोस कि कौन कौन से टॉपिक्स हैं, दैट वी विल स्टडी कीपिंग द एग्जाम्पल ऑफ पालमपुर. ओके, सो मोस्ट ऑफ द village in Palampur have the electricity connection, and they have 2 primary school and 1 high school. So education system is also there. Then 1 primary health center which is run by government. Okay, PHC भी कहते हैं जिन्हें, PHC primary health centers which is run by the government is also there, and 1 private dispensary is also there too for the sick treatment. So overall you can say that जो पालमपुर है, it's fairly well developed system of roads, a good transport, electricity, irrigation, school centers present in this village. So this village have all the facilities. It's a good, you can say, overall developed village because it's have good well developed roads, transports activities is also, electricity is also there, schools and health centers are also there. So these are the what we have read about the story of a village of Palampur. So this story basically is of an imaginary village. So you will just see, you compare this with other villages nearby you, you have that. So from this point we will come to the next topic, that is organization of production. What is organization of production? Basically what are the different requirements जो एक प्रोडक्शन के लिए चाहिए. एक प्रोडक्शन करने के लिए, किसी भी एक चीज़ की प्रोडक्शन करने के लिए वी नीड सम फैक्टर्स, वी नीड समथिंग रिक्वायर्ड. सो वो कौन कौन सी चीज़ें हैं, दैट वी हैव टू डिस्कस्ड इन दिस topic. So there are basically 4 different factors of productions. There are 4 different factors of productions. First is land. So we need land. Yes, अगर हम एग्रीकल्चर भी कर रहे हैं, सपोज हमें मुझे वीट प्रोडक्शन करनी है, इफ आई नीड टू डू वीट प्रोडक्शन, देन यस आई नीड लैंड ऑन विच आई विल सोन द सीड्स, और जहाँ पे वो प्रोडक्शन होगी. सो प्रोडक्शन करने के लिए देर आर सम फैक्टर्स विच आई नीड. सो वन ऑफ द प्रोडक्शन इज, वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट factor is land, and some other natural resources like waters, minerals and forest are also comes under the land factors. Okay, land, और मुझे wheat production करनी है, suppose मुझे so then I also need water. Okay, so that is one of the factor, land. Second factor of production, I need labor. Okay, for sowing of seeds as well as for the harvesting of wheat I need labor. Okay, sometimes if we are talking about the production of wheat productions, then simple labor can be there, but if we are talking about the production in, suppose production of car,
if we are talking about the Maruti Suzuki, then in that cases highly educated people will also come under this labor, because we need people who will do that activity. Then third is physical capital. Third is physical capital. So we need some capital to run this system. So I need some physical capital, then only I can uh, work or produce the system. So physical capital is basically divided into two parts, or you can say, let's just see what is the physical capital. See, physical capital basically are the inputs which are required during the production. So हमें क्या क्या inputs चाहिए वो production करने के लिए, that is what the physical capital means. Physical capital is divided into two parts: fixed capital and working capital. Okay, fixed capital means tool, machines and buildings. Fixed capital basically means tools, machines and buildings. आपने देखा होगा that if I need this for a wheat production, I need tractor to plug my field. So that will be come under the fixed capital. The machine, the tools, which fuel, I need water, so fuel will be a fixed capital. So fixed capital basically is, you can say, which can be used over time and time again for many years. Like tractor can be used this year, it can be used next year, and for the next 5 years, because that will be a fixed capital. I have to just invest once, and that it will be carry for many years. Okay, that will be a fixed capital. So all the tools used with the tractor, fuel, all that will comes under the fixed capital. Second, working capital. Working capital basically means raw materials and money in the hands, all the factors which used up in the production. Suppose if we are talking about money, raw materials, I need money to buy seeds of wheat, so that, and once I buy that, then I will use that in the field, so they cannot be used again. That will be money cannot be used because I have already invested that money. So that is what the working capital is. Working capital basically is the factor which are used up in the production. They are used up, they are not so at last वो ख़त्म हो जाती हैं, हम उन्हें यूज़ कर लेते हैं. जब सपोज रॉ मटेरियल अगर हम कार मैन्युफैक्चरिंग की बात कर रहे हैं, सो स्टील यूज्ड फॉर मेकिंग कार्स, सो स्टील इज़ द वर्किंग कैपिटल जो हम बाई करेंगे और उस स्टील से कार बनेगी. सो दैट विल बी यूज्ड अप, वो ख़त्म हो जाएगा, वो यूज़ कर लिया जाएगा, बेंड कर लिया जाएगा, मोल्ड कर लिया जाएगा कार बनाने में. सो दैट विल बी व्हाट इज़ working capital. Third is the most important, fourth is the most important factor, that is called human capital. What is human capital? That it is a capital which put together land, labor and physical capital and produce an output either to use for self-consumption or to sell in the market. So basically we need some knowledgeable persons, we need some trained person, we need some experts who can put together all these three factors, that is land, labor and physical capital, in a good
conditions that will help to make that capitals. Okay, so human capital includes trained people who put together land, capitals, and other factors to produce a good. And human capital can be built only in a long run through education and training. Okay, so ह्यूमन कैपिटल का कहने का मतलब है दैट हमें कुछ नॉलेजेबल, कुछ एक्सपर्ट लोगों की ज़रूरत होती है. सपोज इफ वी आर टॉकिंग अबाउट अगेन द एग्जांपल ऑफ कार प्रोडक्शन में मारुति सुजुकी. सो मारुति सुजुकी इज़ नॉट जस्ट इन्वेस्टिंग इन इंफ्रास्ट्रक्चर. वो सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाने में, लैंड खरीदने में, स्टील खरीदने में, सिर्फ इन्हीं चीज़ों पर वो अपना फोकस नहीं रखते. वो ह्यूमन कैपिटल मतलब जो उनके एम्प्लॉयज़ हैं उनके ऊपर भी इन्वेस्ट करते हैं, उन्हें ट्रेंड करते हैं, उन्हें एजुकेट करते हैं, प्रोफेशनल बनाते हैं, उनकी ट्रेनिंग करते हैं, सो दैट दे कैन पुट दिस ऑल फैक्टर्स टुगेदर and they can create a good company. Okay, so all the knowledgeable persons, yes, put together these 3 points are comes under the human capitals. So companies like Maruti Suzuki, they also invest in their employees. They do regular training, they keep on investing them, because human capital is the ultimate, all the you can say management people who will take that company to the next level. So this was about the factor of productions. There are 4 different factors: land, labors, physical capital and human capital. So this you have here we will get this from the flow chart. Tomorrow we will read this, and meanwhile you can also read this. Okay, so we will continue with this topic from here, organization of the production. Thank you.